Alaikum. Voilà, je suis au chantier, les travaux ont débuté, alhamdoulilah. Waouh, regardez l'eau. Yeah. C'est pas évident, mais c'est pas grave, vu que c'est l'eau. E waɗi ɗo ndiyan, ma raccord on installaka taw ne? Kono non gollirto, enɗirto ɗon ndiyan ɗan. Ɗiɗan ni non. Et les mises en mort, nous sommes au chantier. Dieu merci. Assalamu alaikum. No hay fii? No hay fii buy? Ok. On e jam? Mi hara ɗum ɗo faaɗa? Deux chambres salon. Na? Chambre ɗin combien de mètres waɗɗa? Na 4 mètres 3? Ɗum ko un chambre gooto wona waɗeede, woɓɓe waɗa 4 mètres. 4 mètres no jam. Hara ko gooto. Terrasse on, kon to waɗi ɗon? Terrasse on ko ɗa woni. Donc suudu ko ni fewtirta. Mi nanaali. Non, ɗan tan amana. Non, mais ça va être compliqué. On va marquer la pause. Ça évolue bien. On dit alhamdoulilah. Et aussi, ici, c'est les toilettes. Assalamu alaikum. No hay fii? Pay koy koy. No hay fii buy? Alhamdulillah. Jam tun. Ko quatre carrés on ni ka? On jaaraama, on jaaraama. Yo Allah hokku baraaji. Amin. No hay fii buy? Alhamdulillah. Ɓeynguure men fof no e jam? Jam tun, golle waɗi kippa non e moƴƴa nani? Waaw. Ok. On e jam? Waaw. Kono ti woni jasude ɗum ɗo? Waaw. Ça va aller. Bon courage. Yo Allah moƴƴi. Kono ngal ka pousse-pousse ɗo? Waaw. Kono ti kon bofooɓe ka? Ye. Kono kortoɗo non ɗo jooni? Yallah. On peut voir ça, mesdames, messieurs, on peut voir ça ensemble. C'est compliqué, hein? Sene baba, so ɗon wadde mi yiya. Jinde. Ye. Wow. Wayyo. Yallah. Mesdames, messieurs, regardez comme une fois ça fait pitié pour lui-même, hein. Bire mattono ka suudu, yo mi yahan. Yahan, yahan. Hara yo Allah hokku baraaji. Nani baaba? Oui, ɗum non ko ɗum ɗo woni golle mon ɗen onon ne. Ɗon anndi hanji ko men yottaade on alaa ga. Kono ɓe holluno haray maître maɓɓe no woɗɗaaji, ɗum ko onon ne. Oyo dey. Yalla. Ye. Ko gollingo suka mon en ɗum ɗo de. Kon ɓe honto? Kon ɓe honto? Yo, Dar Salam honno? Awa. Yeeso ton ne? Awa, baaba. Menen kadi miɗen ari defugol ñiiri ndi ñalli ko non tini. Tawi ko maa men kippano piiji ɗin fof arda nani. Awa yaafe yandi. Awa nani. Awa, awa. Allahumma amin ya Rabbi. Allah. En tout cas, mesdames, messieurs, merci à tous pour la confiance. E kono yo masombe. Ñeñi non ndi njaareendi nani. Maître, ñeñi non njaareendi. An ko sage bandiɗi njaareendi ami addu ka. Ha, na tawo de. Ko innon ko fii fow. En tout cas, merci à tout le monde pour la confiance. Golle ɗen no jokka. Alhamdulillah. Kippane e moƴƴa nani. On weelaama. Nego e maître. On weelaama. Enen ngam ɓe fuɗɗaaki defoto. Nembiro. Nembiro, on jaaraama. Ɓayno ko premier fois o ni hannde. Hannde ko hannde ma ko soda. Janngo no ko ɓen warande ga fi janngo o leer. Janngo wani yara o ari o deli fi o goli hannde gila weeti meɗen ka maakiti. Ijo ngon ka maakiti tan ha paati fasi.